tío, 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 tío. De allá la tenían la tenían de gata, todos sus primos eran estudiados, que no la estaba aprendiendo ahí. Ya, un loguitito, un remendeño, fue, no, luego loguitito, un remendeño, dijo, no, pues estudiando, dijo. Sí, sí, pues ella leía Aristóteles, ¿no? Estaba estudiando, sí, pues, a ver, ya venía bien y esto de sus primos, que cómo decían, que la materia es, no trae materia al otro, nos dijeron, no, pues este sí es estudiado, que el loguitito se amarró, uno de, también uno estudió ahí, de problemas, ya no me acuerdo, ¿verdad? Salgo de los, con la fe en la mano. Dice, ah, pues es estudiante.